Isiginnaartutit unnuk manna Neriunneq sammisatsinni initussaaq. Tassami kræftimik napparsimasoqartillugu artornartorsiorfimmi tapersersoqatigiittarneq pingaaruteqartarpoq. Aqagu ulloq tassa oktoberip 31 tassaassaaq nuna tamakkerlugu Neriuffiit Kattuffiata kræftimik eqqugaasunut ilaqutaasunullu katersuiniarnissaa. Neriunneq, ataatsimoorneq aningaasallu katersorneqartartut qanoq iluaqutaasarneri ilaatigut paasisaqarfigissavagut. Isersimaqatigaarput Neriuffiit Kattuffiata allattoqarfiani pisortaq Bent Møller tamassa. Qujan. Tassa ilanngutassianik assigiinngitsunik takusaqarumaarpugut, Qanorooqareerpallu aamma sammisarput ingerlateqqikkumaarlugu. Siullermillu tusagassiortunngorniat suliffimmik misiliisut tassaasut Aiko Elgaard Nielsen aamma Silvia Josefsen ilanngutassiaat Neriuffimmut tunngasoq takoqqaalaassavarput. Ukiut tamaasa imaalinerani Neriuffik katersuiniartarpoq. Neriuffiit Kattuffiat tassaavoq nuna tamakkerlugu suliniaqatigiiffik kræftip akiornissaanik siunertaqartoq. Neriuffiit Kattuffiat septembarip 21-ani 1988-imi danskit suliniutaata Kræftens Bekæmpelsep Kalaallit Nunaanni ataatsimeersuartitsinerani suliniaqatigiiffik Neriuffik pilersinneqarpoq. Ukiut tamaasa nunatsinni 200 missaanniittut kræftimik eqqorneqartarput. Napparsimasoq ligaatimik, tassa tapiissutinik qinnuteqarsinnaavoq 4500 koruuninik aningaasartalimmik. Peqqinnissaqarfinni immersuinikkut qinnuteqartoqarsinnaavoq Dronning Ingridip napparsimavissuani, Neriuffiup Kattuffiata allaffiani, kalaallit peqqissartut illuani aammalu immersugassaq inunnik isumaginnittunut Københavnimiittumut saaffiginnilluni pissarsiarineqarsinnaavoq. Aamma nammineq Neriuffiup nittartagaanut iserluni immersugassaq tiguneqarsinnaavoq. Napparsimasoq taamaallaat eqqorneqarneq ajorpoq. Ilaqutaasulli tamarmik eqqorneqartarlutik. Ilaqutaasut eqqarsaatit misigissutsillu tamarmik ataqatigiissarniarneri nalunarsinnaavoq. Paatsiveerusimaarneq, annikilliorneq, minnerunngitsumillu kisimiittutut misigineq misigineqartarlutik. Ikiortissaaleqinermi Neriuffiit Kattuffia saaffigineqarsinnaajuaannarpoq. Ukioq manna katersuiniarnermi ilaatigut sammineqartussat tassaapput nunaqarfinni illoqarfinnilu mikinerni kræftimik eqqugaasimasunut atugassarititat kingunipiluit allallu. Bente, tassa allattoqarfimmi maani Nuummi Blok 6-imi aqutsisuuvutit. Ulluinnarni suut suliarisarpisigit? Suliassat assigiinngitsorujussuusarput. Saaffiginnissutsit assigiinngitsorujussuit aamma. Nalornisut aqqutissiuunnissaminnik kissaateqartut saaffiginnittarput. Siulersuisut anguniagaat suliarineqartarput immikkoortortaqarfiillu apeqqutaat assigiinngitsut aamma akineqartarlutik. Ulluinnarni suleqatigiiullusi amerlavisi? Ulluinnarni oqarsinnaanngilara amerlalluta, kisima atorfeqarpunga Neriuffiit Kattuffianni. Kakkaak suliassarpassuaqartarsimassaatit. Tassa Bente, kræftimik eqqugaasut qanigisaalu ulluinnarni tassa oqaatigivat sullittarlugit. Saaffigineqaraangassi aamma assigiinngitsorpassuit aqqutissiuussinerit ilaatigut ingerlattarpasi. Suut nalornissutigineqakkajuttarpat? Assigiinngitsorujussuusarput, aningaasat tungaatigut qanoq soriartoqarsinnaanera. Kisianni aningaasat tungaatigut tikkuussisarpugut assigiinngitsunut pisortanut imaluunniit SIK-mut ilaasortaappata SIK-p ikiorsiissutinut aningaasaateqarfianut innersuullugit. Taava ligaatinut tunngasut sumut saaffiginninnissaat aamma innersuussutigisarparput. Tassa periarfissat assigiinngitsuupput. Ja. Unami taamatut katersuiniartarnersi tassa aqagu pisussaq. Ilissinnut kræftimullu aamma eqqugaasunik qanoq isumaqarpa? Isumalerujussuuvoq, ulluinnarni ingerlatsinitsinni pisortaninngaanniit aningaasalersorneqanngilagut. Taava tassunga atatillugu soorlu eqqaagutsigu ligaatit. Taakkua 4500 naleqarput kræftimik eqqugaasumut. Katersinnikuugutta aningaasaqartinnavianngikkaluarpagut taakku. Tassa kikkulluunniit eqqugaasut tassunga qinnuteqarsinnaappat. Tassa kikkulluunniit eqqugaasut, Neriuffimmut ilaasortaasariaqanngillat sumiiffimminni, eqqugaasunik tamanut atuuppoq. Tassa aqagu unnukkut Katuami toqqaannartumik katersuiniarneq pisussaavoq. Ukioq mannalu nunaqarfinni illoqarfinnilu mikinerni kræftimik eqqugaasimasunut atuutsitat kingunipiluit kommunit sullissisarnerat allallu immikkut samminiarpasi. Tamanna oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa ulluinnarni ajornartorsiutit assigiinngitsut naapittakkagut. Sineriatsinni soorlu pisortat eqqaagutsigu uani kommunit sullisseriaasaat assigiinngitsorujussuuvoq. Uagut uani politikkikkut akisussaaffillit saaffigisarnerani allanngortikkusupparput, nunarput ataatsimut isigalugu sullisseriaaseq ataaseq eqqukkusullugu. Aa. Tassa taanna sulissutigivarsi. Ja, sulissutit ilagivaat. Taavalu aamma politikkikkut sunniiniarneq, soorlu massa ukiuni makkunani kræfteqartartut amerliartuaarput qaangiisut, kisianni kingunipiloqartarput katsorsartinnerata kingorna. Taava maluginiarnikuusatta ilagivaat kingunipilunut tunngatillugu peqqinnissaqarfipput piareersimarpasinngitsoq. Taava soorunami aamma taanna politikkikkut akisussaasunut apuupparput. Aa. Tassa kingusinnerusukkut aamma imaattoq. Peqqissutsimut naalakkersuisoq oqaaseqartilaartussaassavarput. Bent Møller, uterfigeqqissavakkit. Maanna ilanngutassiamik kisitsisinik imalimmik takusaqassaagut. Uani ilanngutassiami nunatsinni kræftimik eqqugaasartut qanoq amerlatiginerannik kisitsisit misissussavagut. Kisitsisinik kræftimut tunngasunik katersueqatigiiffik NORCAN, Nunat Avannaamioqatigiit suleqatigiiffigisaat aallaavigissavarput, aammalu nunatsinni naatsorsueqqissaartarfik. Kisitsisit siulliit takusassagut tassaapput nunatsinni inuit qassit kræftimik eqqugaasarnersut. Tassa 1980-imiit 2023-mut kisitsisit takutippaat ukiut qulikkaani sisamani nunatsinni kræftimik eqqugaasartut amerliartorsimasut. 1980-ikkunni agguaqatigiissillugu ukiumut 228-usarsimapput, 1990-ikkunni 259-it, 2000-ikkunni 320-t, 2010-ikkunni 318-it, kiisalu 2020-kkut massakkumut 332-ullutik. Kisitsisit kingulliit 2023-meersut takutippaat inuit 337 kræftimik nappaateqalersimasut. Uani titartakkami takuneqarsinnaavoq piffissami pineqartumi angutit amerlanerujuaannarsimasut kræftimik eqqugaasartut akornanni. 2023-mi angutit 178-it kræfteqalersimapput arnallu 156-iullutik. 1980-imiit 2023 ilanngullugu ukiumut kræftimik eqqugaasartut amerlassusaat katikkaanni angutit 55 procentiupput, arnallu 45 procentiullutik. Taava massakkut nunatsinni naatsorsueqqissaartarfiup toqusartunut paasissutissaatai misissussavagut. Tassani kræftimik toqquteqarsimasut 2002-minngaanniit 2023 ilanngullugu pigineqarput. Uani titartakkami takuneqarsinnaavoq arnat angutillu qassit ukiumiit ukiumut kræftimik toqquteqartarsimanersut. Assersuutigalugu 2023-mi nunaqqatigut 157-it kræftimut annaasimavagut. Taakkunanilu angutit 97-iusimapput, arnallu 60-iullutik. 2002-miit 2023 ilanngullugu kræftimik toqquteqartut katillugit 2699-iupput. Taakkunani arnat 46 procentiullutik, angutit 54 procentiusut. Uani titartakkami takutinneqarpoq piffissami pineqartumi ukiumut agguaqatigiissillugu kræftimik toqquteqartartut kommunimi sorlermi najugaqartuunersut. Soqutiginaateqarsinnaammat Tunuk kisitsisini immikkut saqqummiunneqarpoq. Titartakkami erserpoq Kommuneqarfik Sermersuup kitaata inuisa akornanni agguaqatigiissillugu inuit 33 ukiumut toqusartut. Avannaata Kommuniani najugalli 23, Kommune Kujallermi aammalu Qeqqata Kommuniani 20, Kommune Qeqertalimmi 17, kiisalu Kommuneqarfik Sermersuup tunuamiui qulit. Naggasiullugu naalagaaffeqatigiit iluani nunat qanoq inissisimanerat takusaqarfigissavarput. Naatsorsueqqissaariaaseq aalajangersimasoq atorlugu kisitsisit suliaapput. Tassa nunat innuttaqassusaat aallaavigalugu naligiissitsilluni kisitseriaaseq atorneqarluni. Taamaalilluni nunat ataasiakkaat kisitsisaataat imminnut sanilliunneqarsinnaanngorlutik. Titartakkami erserpoq 2023-mi Danmarkimi kræftimik eqqugaasut amerlanerpaasimasut nunarput tulliulluni Savalimmiunilu ikinnerpaallutik. Kræftimik toqquteqartut amerlassusaat qiviarutsigit ersarippoq nunatsinni kræftimik toqquteqartut naalagaaffeqatitta iluani amerlanerpaajusartut. Bente, tassa kisitsisit takutippaat kræftimik eqqugaasartut ukiut tamaasa amerligaluttuinnartartut. Ukiut tamaasa katersuiniartoqartarpoq. Ilaatigullu aamma takusarpara soorlu inuit attaveqaqatigiittarfiisigut apeqqusersorneqartartut, aningaasammi taava sumut atorneqartartut. Sumut atorneqartarpat? Assigiinngitsorujussuupput. Ukiuni kingullerni katersinniartarnitsinni illutaassatsinnut tunngasumik aningaasanik katersaarpugut tassani. Taava massakkut illussarput sanaartorneqarpoq. Aappaagu kræfti isiatit naammassisussaavoq, tunniunneqartussaavoq, taavalu pequtsersuarpat naatsorsuutigaarput aggustip ingerlanerani ammaanersiuisoqassasoq. Toqqaannartumik 8 millionit missaanni tassunga uagut imaluunniit innuttaasut katersarivaat tassungalu atorlutigit. Taava saniatigut illu atulerpat ingerlanneqarnissaanut aningaasartuutissat aamma sillimaviginiarlugit aamma tassunga ileqqaarisarpugut. Tassa kingusinnerulaartukkut illumut tunngasumut tassunga ilanngutassiaqarumaarpoq. Ja. Tassanilu siunertassaa ilaatigut. Ja. Isikkussaalu takulaarumaarpagut. Ja. Arlaannik immikkuullarissumik naammattuuisarsimassaatit soorlu Neriuffimmiit ikiorneqarnermigut immaqa iluaqutaasimaneranik qujamasuttunik. Amerlanertigut immikkoortortaqarfinnut tamakkua apuuttarput. Aamma immikkoortortaqarfigut kræftimik tunngasunut suliallit oqaloqatiginnittartuarput, taavalu annikikkaluamik tunniuttagarput 4500 aamma malugisarparput qujamasuutigineqartoq. Tikikkumaarparput aamma illutaasatsinnut tunngatillugu assigiinngitsut suliniutit kræftertunut. Tassa aamma tusarpara kalaallit peqqissartut illuannut kalaaliminernik aamma nassiussisartusi. Ja. Taanna qanoq oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Tassa siulersuisut siornaak aalajangerput ukiumut arlaleriarlutik kalaaliminernik nassiussisassagut apeqqutaatillugu ukiup qanoq ilinera taavalu suut imaalinerani pisarineqartartut aallaavigalugit. Tassa ukiumut 36-40.000 atortarpagut tamakkununnga. Aa. Kakkaak. Qularnanngitsumik nuannaarutigineqartarsimassaqaat. Tassa naatsorsuutigaarput aamma qujamasuutigineqartaqaat taakku. Ingammik ima katsorsartut Danmarkimiittut uungaannarlutik pisiniarsinnaanatik nalunngisaminnik nerisassanik. Bente, tassa taanna illutaartussaanersoq aatsaat eqqaalaagarput. Maannakkut tassa sananeqaleruttorpoq napparneqareernikuullunilu. Tassa tusagassiortunngorniat suliffimmik misiliisut Silvia aamma Aiko illutaassamut alakkaaqatiginikuuaat tassa tassunga illusaassassinnut. Atagu ilanngutassiaat takulaariartigu. Neriuffiit illussaata piviusunngornissaa ukiualunni utaqqineqareersorlu maanna sananeqaleruttorpoq. Tassani nuna tamakkerlugu kræftimik eqqugaasut eqqissisimaarsinnaanngussapput ataatsimoorlutik peqqinnissaqarfillu qimalaarlugu siunnersorneqarsinnaanngussallutik. Maani nikorfaqatigaarput Neriuffiit allaffeqarfiani aqutsisoq Bent Møller. Taassuma sinnattup piviusunngoraluttualersup qanoq ingerlanera takutinniarlugu angallatilaassavaatigut. Benti, maani nikorfallutit illup naammassiartuarnera takusinnaallugu qanoq misigivit? Assut qilanaarpunga naammassinissaanut. Kiisami immaqa oqarutta tulluunnerusunik inissaqalissaagut. Taava sullisatsinnut tunngatillugu imaattoq. Neqeroorutigisinnaasagut annertusissapput. Ukiorpaalunni maanga killinnissassinnut utaqqinikuuvusi, aqqutaani suut unamminarnerpaanikuuppat? Unamminarnerpaajunikuuvoq illu sanaartornissaa pillugu neqeroorutsinni qinnuteqaratta. Nalunaqanngitsumik Nuummi sanaartorneq annertoorujussuarmik ingerlannikuuvoq akillu qaffasissorujussuullutik. Marloriarluta neqeroorusiortitsisariaqarnikuuvugut akilu eqqortoq piumallugu. Sooruna pingaaruteqartoq Neriuffimmiit illumi imaattumi pilersitsinissarsi? Tassa. Pingaaruteqarami illu assigiinngitsunik sullitatsinnut tunngasunik tunniussisinnaanera. Soorlu igaffeqartussaavugut, nalunngilarput kræfteqartoq, kræfteqaleraangamik ilaannikkut inooriaasertik allanngortarpaat nereriaasertillu. Taava naatsorsuutigaarput taanna igaffik pikkorissaanermut atorneqartassasoq. Taavalu aamma eqaarsaarfiusinnaasut, fysioterapi, ergoterapilu aamma tamakku eqqarsaatigalugit. Takornariartilaarsinnaavisigut? Ilaana. Siullermik uunga qiviariarutta takusinnaavarput isersimaartarfissaq isaariaa aana. Taava uani isersimaartarfeqassaaq, uani isuani igaffeqassaaq. Taavalu anartarfiit aamma nalinginnaasut taavalu innarluutilinnut tulluussakkat. Taava qanna soorlu sineriatsinninngaanniit saanami uninngasut kræfteqarlutik. Peqqinnissaqarfippalunngitsumik ulluinnarni isersimaarusuppata, kisimiikkusuppata, qamaniissinnaapput matulu matullugu. Taanna angerlarsimaffippalaartunngorlugu suliarineqartussaavoq igaffeqassaaq, isersimaartarfiit pequtit taavalu fjernsynit, computerit, errorsisarfiit assigiinngitsut taavalu qamani aneerasaartarfissatsinnut anillassinnaallutik. Tassa ajoraluartumik ulluinnakkut najorneqarsinnaavoq kræfteqartut maani unnuisassagaluarpata, peqqinnissamut tunngasunut sulialimmat maani atorfeqartariaqarami. Yes. Taava uunga ingerlaqqeriarutta. Uani atisanut assigiinngitsunut nivinngaaveqassaaq. Taava allaffeqarfiit naatsorsuutigaarput illu atulerpat atorfiit arlallit maaniissasut. Taavalu peqatigiiffilerinermut tunngasoq aamma ataaseq allaffik atorneqassaaq. Uaniissapput. Taava illu naammassippat sapinngisamik digitaliseerinik pitsaanerpaaq aamma atulertussaassaaq maani. Peqqutit assigiinngitsuupput, una inersuaq, ugguuna iigaa matusinnaasussaavoq taavalu maani nerriviit arlallit oqalugiartut assigiinngitsut pitissinnaavagut aamma aallakaatinneqartut internettikkut sineriak tamaat. Taava uani eqaarsaarutit assigiinngitsut peqqinnissaqarfimmi ergoterapi, fysioterapilu isumaqatiginikuuagut siunnersuusiussasut suut atortut maaniissanersut. Taavalu isumaqatiginniutigaarput massakkut peqqinnissaqarfillu ima terapeutit assigiinngitsut sapaatip akunnerani ullut marluk pingasulluunniit maaniittarsinnaanersut saanamiigatik taava maani sungiusarneq ingerlallugu. Taava illup aamma atorneqarnera pissusissamisuussagaluarpoq. Qamani aneerassuartarfeqassaaq una takuneqarsinnaasut tamaat. Massakkut periarfissaqanngilagut assigiinngitsunik neqeroorussalluta soorlu eqqartukkakka uani igaffillu. Allaffeqarpugut annikitsumik massakkut. Taava taanna qimakkutsigu una assut iluassaaq. Taavalu suliniutinik assigiinngitsunik aamma ammaassisussaagami. Illup aappaagu atorneqalernissaa naatsorsuutigineqarpoq. Qaqugorpiaq? Tassa pilersaarut malillugu juni 30-anni tunniunneqassaaq. Taava tassanngaanniit pequtsersorneqalertussaavoq. Naatsorsuutigisinnaavarput piffissaq eqqorlugu tunniunneqarpat taava juulip naanera aggustip aallartinnerani. Suut qilanaarinerpaavigit? Tassa qilanaarinerpaavakka neqeroorutit assigiinngitsut atorneqalersinnaalerpata. Taavalu qanoq ulluinnanngornissaa sullinneqartoq maani, maanga isertalerpata taavalu neqeroorutinik tunniussaqalersinnaanissarput. Kikkut suliamut piviusunngortitseqataappat? Siullermik ukiuni kingullerni pingasuni sisamani katersisarnitsinni KNR TV-kkut aallakaatitami tapiisartut taakkua pingaaruteqarput tapiilluartarput. Taavalu A.P. Møller Fondi tapiinikuupput, Kræftens Bekæmpelse Danmark tapiinikuupput, taavalu Folketingiminngaanniit aamma Bygningsstyrelsiminngaanniit aamma tapiinikuullutik. Katersuiniarnermi aningaasat isertinneqartut qanoq annertutigisut tassunga atorneqarpat? Naatsorsuutigaarput imaluunniit inissinnikuuagut 8 millioner sinnerlugit maanga illumut uagut katillugit atorsimassallutigit. Sanaartorneranut akileeqataanermut taavalu pequtsersornissaanut assigiinngitsunullu. Nuannissamaaq. Qanoq? Nuannissamaangaarami. Ja. Ja. Tassa eqqaasassaqalaarputit. Tassa una eqqaarusullugu ukiut kingulliit soorlu eqqarsaatigigutsigu aningaasat isertut katersiniarnitsinni 5 millionit missaanniipput. Suna tamaat kisereeriaratsigu. Kisianni imaanngilaq taakku 5 millionit tamaasa imaattoq. Tassami isertitarigigut. Katersiniarnermi aningaasartuuterpassuit assigiinngitsut pisarput, Katuami attartorneq, ilanngutassiorneq, taavalu eqqugassat aamma ilaat akeqartarlutik. Taava naatsorsuutigaarput 1,1 million missaa aningaasartuutaasut toqqaannartumik katersiniarnermut tunngatillugu. Taava kræftertunut suliaqarnermut toqqaannaq 1,4 million missaa atortarparput. Allaffissornermut 900 tusindit, siulersuisoqarnermut 100 tusindit, taava 1,5 million missaa eqqanaarialluta siunissami illup atulernissaanut atortarpugut. Imaluunniit toqqorpagut. Imaallaat aamma paasisaqarfigilaarpagut aningaasat katersorneqartartut aamma sumut atorneqartarnersut. Illutaassarsi aamma isumalluarnaq. Ja. Bente, naggasiutigalugu isiginnaartunut Qanoq oqariartuuteqarusuppit aqagu katersuiniarnissaq eqqarsaatigalugu? Ja. Siunissami kræftertut qanigisasaasullu pitsaasumik sullikkusuppagut. Tassani illulaassarput qitiulluinnartussaavoq. Taamaattumik aqagu peqataalluarisi. Qujanaq, tassa neriuppugut aamma iluatsilluarumaarissi, ulappulluarisilu. Qujan. Uagut Qanorooq oqareerpat uteqqissaagut, tassanilu aamma kræftimik eqqugaasimasumik pulaartoqarumaarpugut.